Lo que él quería era jugar. Izuma practicaba y practicaba para ser el mejor arquero de todos. Mientras tanto, las mejores amigas de Sky y Everett estaban en el parque. Como la vecina no quería que le hicieran travesuras, prefirió darles dulces, los cuales estaba guardando para la fiesta de su